Sí, dígame, señor. Está todo listo. Perfecto. Acabamos de llegar. Iluminación lista, señor. Humo también listo, señor. Listo también. Laser flight. Show de fuego, listo. Iniciando diagnóstico de video. Pantalla de video activada, señor. Sonido prácticamente ajustado. Frecuencias bajas. Frecuencias medias. Frecuencias agudas. Audio completamente calibrado. Él está ahí para reventar la pista con el grito más chingón. ¿Cuánto tiempo falta para que comience el espectáculo? Él va a comenzar en 5, 4, 3, 2, 1. Estamos asociados. Bienvenidos desde tu corazón. Sonido. Famoso. El memorable. El más poderoso. Sonido. Famoso. Jaime Guzmán. Mis amigos, queremos que ustedes sigan bailando, disfrutando de la noche. Vamos a empezar de esa manera. Vamos a empezar Con la cumbia. la cumbia chingona. Con sabor. Se llama la cumbia del pachecito. Cumbia. Y que vengas a puesto Tetla. ¡Qué sabor! ¡Qué sabor! ¡Sabor! ¡Sabroso! Y vamos a empezar, el más poderoso. Esa me la rueda. Esa me la rueda. Cumbia. Esa noche la banda de guerras secas. Presenta en exclusiva la cumbia. La cumbia del bachecito. Esa me la rueda. Con la cumbia del bachecito. Sabroso. Escucha. Del bachecito. Vamos con un valor. Vamos a ponerlo en el corazón. Esta noche los perritos de luz. 1, 2, 3. Hay un mundo como los del
payaso Yachi, los payasos rojos de corazón. Sabroso, cumbia, bailando bien sabroso. Esta noche es su jefecita, cumbia, esta noche, cumbia. Gracias a toda la comisión de las fiestas patrias, cumbia, la cocina, cumbia, que sabe